Amukmat na naayat kayo mat nga mang support kan mang tarabay. Ito nga vlog or programa. At dati nagsaludsod namin. So, dati pagsasaritaan tayo niya. No, kasano ti agbalin ang dramatista. Nalakalaan mat. No, kaya tayo. No, siyempre, awan ti mang rugi, analaing nga dagos. So, agdalan tayo mat iti kasi. 1, 2, 3, 4, 5 steps. Kasta reta. Amin nga makikita yung naglalaing ng rugi damot amin iti panang rugi. Ikot no kasano, syempre, yung kag-apply. Mapang ka iti radio stations. Pasapol nga, syempre, nagisimte ka, nagsasaom, makipulapol ka kadakwada, napakumbaba. Legit ka sa ulan. No, naawat ka, observe. Ta handa ka mabaling nga isalpak nga dagos. Kat nagasat ka no, isalpak da ka nga dagos. Kaya nasawan, nalaing ka ngamin, kayam, sumisalpak da ka. Kung no di medyo marigatan ka, kailangan nga talaga nga i-practice ang data. So balayo, no, awan ti karkarubang ang dengeg, practice ti agriyaw, may agsaw iti napigsa, tanarigat ngamin no, ti makangkangag ket datay laeng nya masapol nga no read aloud no dayay ag practice ka. Okay, ket no addamot ti part mo masapol ang review nga nitad. Uray no angaw-angaw da ka dagiti directors, dagiti padam di nga talents or dramatista, pasimple pa lang no barbaro ka. No handang ibaga nga presko kasjay. Okay, so ag-review, read aloud, alaong DJ script mo, ta review or iawid mo di balayo, basaem, practice ti aramidem nga mang practice ket itik mo, and then denggem. No, okay ba? Or adating kamali na ta, ulitin manen, i-tape mo manen. So, kasi ti pamayam, denggem dagi jay kamalin. Kat no adda ka mo't ijay recording room, kita mag-observe ka nga ning bag. Haan nga dijay mangsipsipot nga no gagantil da, kat barbaro ka pa'y makigangantil ka, tunukan kat nga dapatin, nabugayam ang mo, tanda ka. So masapol nga concentrate ka ijay. Kan oray no nalaing kanton, concentrate lang ta, tapno ma-maintain the character ti part tayo. Tanarigat mo dijay relax ka dita, di mo kaya tag-review kasi ti feel mo ket nalaing kan tun adda ka ijayen nalipatam gayam di karakter mo at dati kakasta malabsan da gagantin tun adda da malipatan da. So hantayo nga makitultulad kadakwada kasta dijay. Iti panagi-deliver iti lines, depende lang diyayan. Ngam no question, dahil iti talaga nga, excuse me, agpangato. Ngam not all questions ket agpangato. Adapay, dijay usar ti aken nga, masapul nga, maibalikas nga nasayaat. Ken magamit ang nasayaat. Jay iti Tagalog na ket, ang English na no ano ko na tayo, di sumarsaruno nga word, ket mangrugi iti consonant. Kas pangarigan. Lamisaan, tugaw, ngamno nga, ti kasaruno na ket bawal. Kas parigan dayay. Adda inted na, nga ay ayam. Nga ay ayam. Ang baling ay ayam. No, daytoy mat, no, adda nakitak, rugit. Yung mabaling nga rugit. Kasi musulutong tayo nga talaga DJ correct usage of articles kat kasi nga talaga. No, ano ko na may kat consonant DJ umuna nga letter na DJ na word. So, antayo nga mapagsisimno kat data. Kasla DJ na isuro ko na may papantitikan iti mapagbabalita da. Ti Diyos. Kung na kasta. Ang Diyos. Ang may kapal. Ang mabaling nga iti Diyos. DJ unag ti Diyos na ro. No iti ko na tayo. Okay, so dagita pala ang tips.
nga inak may paay kada kayo. Shout out to all of you. Thank you so much kada kayo aming papagayam. Iti anos yumet amang tatarabay ken dumdum nga iti daytoy dramatics tayo.